Dan keluarkan dari hati engkau takut akan kepakiran. Keluarkan dari hati engkau takut kepakiran itu. Ini mun aku baibadah, mun aku bawirid, kada kawa lagi aku banyak bausaha. Bisa pakir kena aku ini. Nah, itu nang kada bulih sama sekali. Mun aku aur menuntut ilmu aja gawian, membaca Quran gawian, bawirid gawianku, bisa pakir kena aku nih, bisa miskin kena. Nah, jangan ada dalam hati anggapan seperti itu, kada boleh. Keluarkan dari hati engkau takut akan kefakiran itu dan jatuhnya hajat kepada manusia. Mun aku nuntut ilmu haja, jangan-jangan kena aku minta-minta lawan orang. Jangan macam itu dalam hati. Allah sudah menjamin orang yang menuntut ilmu dicukupi Allah rezekinya, orang yang beribadah kepada Allah akan dibantu Allah. Nah, itu sudah dijamin oleh Allah, jangan ragu-ragu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله ونفعنا بعلومه في الدارين. آمين. فصل، أي هذا فصل. ولتكن أيها المريد حسن الظن بربك أنه يعينك ويكفيك ويحفظك ويقيك ولا يكلك إلى نفسك ولا لأحد من الخلق. فإنه سبحانه قد أخبر عن نفسه أنه عند ظن عبده به. وأخرج من قلبك خوف الفقر وتوقع الحاجات إلى الناس. وتوقع الحاجات إلى الناس. Dan hendaklah engkau, wahai murid, berbaik sangka dengan Tuhan engkau. أنه يعينك, bahwa Tuhan engkau menolong engkau, ويكفيك, mencukupkan kebutuhan-kebutuhan engkau, ويحفظك ويقيك, menjaga dan memelihara engkau. Bagi orang-orang yang beribadah kepada Allah dengan menuntut ilmu, dengan mengamalkan wirid-wirid, agar dia mencapai kedudukan yang mulia di sisi Allah, hendaklah orang tersebut berbaik sangka dengan Tuhannya. Nah, pengertian berbaik sangka dengan Tuhan itu artinya, selama aku beribadah kepada Allah, selama aku menjalankan tugas-tugasku sebagai hamba Allah, selama aku mengabdi kepada Allah, bahwa Allah itu akan menolong aku. Nah, Allah akan mencukupi keperluan-keperluanku. Allah akan menjaga aku dan memelihara aku. Nah, itu sebagian daripada berbaik sangka kepada Allah. Jadi selama kita berada di jalan Allah, selama kita berada dalam keadaan yang diridhai oleh Allah, maka kita hendaknya menyangka Allah itu menolong kepada kita, menjaga kita, mencukupi keperluan dan kebutuhan kita. Dan bahwa Allah tidak menyerahkan engkau kepada diri engkau, dan Allah tidak akan menyerahkan urusan engkau kepada seseorang pun daripada makhluk. Artinya bahwa Allah selagi akan mengurusi diriku ini, bahwa Allah selagi akan mengatur diriku ini. Nah, itu hendaknya menjadi sesuatu yang ada di dalam hati bagi orang-orang yang menjalani jalan Allah. Jadi jangan sampai artinya kita beribadah kepada Allah, kita menuntut ilmu, jangan sampai dalam hati ini, aku ini ditolong Tuhan jua kah? Aku ini dipelihara Tuhan jua kah? Aku ini dicukupi Tuhan jua kah? Nah, jangan sampai ada dalam hati seperti demikian. Pokoknya selama kita di jalan Allah, kita pastikan di dalam hati kita bahwa Allah menolong, Allah menjaga, Allah akan mengurusi apa-apa yang kita perlukan. Nah. Bahwasanya Allah sudah mengabarkan, Allah telah memberitakan daripada dirinya bahwasanya Allah itu di sisi sangkaan hambanya dengan Tuhannya. Ujar Tuhan, "Ana inda zanni abdi bi." Nah, aku ini, jar Tuhan, menurut sangkaan hambaku denganku. Kita hendak menyangka apa lawan Tuhan, ya kaya itulah Tuhan. Kalau kita menyangka bahwa kita ini dilindungi oleh Tuhan, bahwa kita menyangka bahwa kita ini dicukupi oleh Tuhan, kalau kita menyangka bahwa kita diurusi oleh Tuhan, maka Tuhan pun akan demikian. Tapi bila kita ragu-ragu, ragu-ragu, apalagi kada, Tuhan, mun aku menuntut ilmu ini, Tuhan maurusi jua kah? Mun aku menuntut ilmu, Tuhan menjaga jua kah lawan aku? Mun aku menuntut ilmu, Tuhan memberi jua kah rezeki lawan aku? Nah, bila macam itu, tentu Tuhan kada akan menjaga kita, kada akan melindungi kita, karena kita saurang sudah ragu-ragu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi husnuzan billah, berbaik sangka dengan Allah, itu merupakan sesuatu yang sangat utama, sesuatu yang sangat penting bagi seseorang yang ingin mencapai kedudukan yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apapun yang diberikan Allah kepada kita, baik yang kita senangi atau yang kita tidak senangi, nah, semuaan itu kita berbaik sangka kepada Allah. Allah memberikan kita sesuatu nikmat, jangan disangka nih, jangan-jangan lanjuran, jangan kaya itu, menyangka kada baik ngarannya lawan Tuhan. Nah, bila Allah memberikan nikmat kepada kita, nah, sangkalah Tuhan bahwa Tuhan memperhatikan aku, bahwa Tuhan menyayangi aku, bahwa Tuhan menyuruh aku mendekatkan diri kepadanya dengan bersyukur. Nah, itu bila kita menerima nikmat-nikmat dari Allah. Kita menerima hal-hal yang kita kada cucuk, kita menerima dari Allah hal-hal yang kita kada senangi, jangan berburuk sangka kepada Allah. Nah, berbaik sangka kepada Allah ini bahwa Allah akan meninggikan derajatku. Ini Allah menyuruh aku bersabar agar aku jadi orang mulia seperti para nabi, para aulia. Nah, jadi apapun yang diberikan Allah kepada kita, nah, kita diperintahkan untuk berbaik sangka kepada Allah Ta'ala. Dan keluarkan dari hati engkau takut akan kepakiran. Keluarkan dari hati engkau takut kepakiran itu. Ini mun aku baibadah, mun aku bawirid, kada kawa lagi aku banyak bausaha. Bisa pakir kena aku ini. Nah, itu nang kada bulih sama sekali. Mun aku aur menuntut ilmu aja gawian, membaca Quran gawian, bawirid gawianku, bisa pakir kena aku nih, bisa miskin kena. Nah, jangan ada dalam hati anggapan seperti itu, kada boleh. Keluarkan dari hati engkau takut akan kefakiran itu dan jatuhnya hajat kepada manusia. Mun aku nuntut ilmu haja, jangan-jangan kena aku minta-minta lawan orang. Jangan macam itu dalam hati. Allah sudah menjamin orang yang menuntut ilmu dicukupi Allah rezekinya, orang yang beribadah kepada Allah akan dibantu Allah. Nah, itu sudah dijamin oleh Allah, jangan ragu-ragu. Wahdzar kullal hazar minal ihtimam bi amrir rizki, dan takutlah kamu bersangatan takut daripada merisaukan dengan urusan rezeki. Nah, janganlah sekali-kali seorang murid risau dengan perkara rezeki itu. Karena bila mana kita risau dengan rezeki, berarti kita risau dengan yang memberi rezeki. Bila kita kada percaya dengan rezeki, berarti kada percaya dengan yang memberikan rezeki itu. Wa kun wathiqan bi wa'di rabbika wa takaffulihi bik. Jadilah engkau percaya. Jadilah engkau percaya dengan janji Tuhan engkau dan jaminan Tuhan dengan engkau, haitsu yaqulu ta'ala, sakira-kira Allah Ta'ala berfirman, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Dalam Al-Quran, Allah berjanji tidak ada dari sesuatu yang melata di muka bumi ini, melainkan itu tanggungan Allah, jaminan Allah rezekinya. Allah yang menciptakan manusia, Allah pula yang menjamin rezekinya manusia itu. Wa anta min jumlatid dawab, sedangkan engkau termasuk orang yang melata di muka bumi ini. Jadi ihtimam bi amri rezeki, risau, kuatir daripada urusan rezeki itu termasuk di dalam tingkatan awaiq, tingkatan penghalang seseorang untuk berjalan menuju keridhaan Allah. Imam Ghazali menjelaskan bahwa orang yang ingin mencapai kedudukan tinggi di sisi Allah, itu pertama yang dilakukannya adalah menuntut ilmu. Itu pertama. Kalau kita hendak jadi orang mulia, kalau hendak jadi orang yang punya martabat tinggi di sisi Allah, pertama yang dilakukannya adalah menuntut ilmu. Menuntut ilmu. Begitu ilmu ini kita tuntut, sehingga kita banyak mengetahui hal-hal agama, nah, pasti banyak perbuatan-perbuatan yang dilarang, perbuatan-perbuatan yang dibenci pernah dilakukan. Kan dulunya kita ini macam-macam pekerjaan, macam-macam gawiannya kada beilmu. Nang halal, nang haram, nang makruh, nang macam-macam diperbuat. Nah, lalu nah, kita hendak mendekati Allah, menuntut ilmu. Begitu menuntut ilmu, oh, tahu ternyata nang kugawi itu nang dahulu tuh kada bulih sekalinya. Ternyata nang kaya itu haram sekalinya. Ternyata nang kaya ini maksiat sekalinya. Jadi habis menuntut ilmu, nah lalu seseorang itu sudah tahu nang pekerjaan-pekerjaan dahulu nang salah, nah, Lalu nang kedua dilakukannya adalah memperbaiki diri, menyesuaikan diri dengan ilmu itu. Seperti tubat. Nah, tubat. Karena ada ilmu ini lalu ada dasarnya untuk bertobat. Karena sudah tahu tobat, oh ternyata harta nang kudapat nang kaya ini kada cucuk, kada sesuai dengan Allah. Nah, bulikakan hartanya ini ampun urang berarti. Pekerjaanku nang kaya ini kada cucuk. Nah, lalu minta ampun, tobat kepada Allah. Nah, nang kedua, tobat sesudah menuntut ilmu. Nah, kemudian di dalam bertobat itu seseorang menjadi bersih dirinya, lalu dia mudah beribadah kepada Allah, nyaman beribadah kepada Allah, timbul kaina ada pemikiran-pemikiran, amun aku terus-menerus macam ini, kaya apa kena urusan rezekiku? Nah, kaya apa kena urusan rezeki? Aur beribadah haja gawian. Nah, kaya apa kena rezekiku? Nah, itu jangan sampai ada di dalam hati kita. Bila ada kerisauan, keraguan tentang rezeki, kita ingat jaminan Allah. Setiap yang melata di muka bumi, itu Allah pasti akan menjamin rezekinya. Fasytaghil bima talaba minka minal amali lahu amma dhamina laka minar rizqi, fa inna maulak la yansak. Maka bekerjalah engkau dengan sesuatu yang mana Allah menuntut dari engkau daripada beramal baginya. Daripada sesuatu yang Allah jamin bagi engkau daripada rezeki. Karena bahwa Allah, Tuhan engkau, tidak akan melupakan kepada engkau. Hendaklah engkau bekerja dengan sesuatu pekerjaan yang mana Allah menuntut engkau dari pekerjaan itu. Bekerjalah engkau dengan pekerjaan yang Allah menuntut engkau mengerjakan itu. Jangan engkau menuntut satu pekerjaan yang sudah dijamin oleh Allah. Jadi kita disuruh untuk mengerjakan sesuatu yang disuruh Allah mengerjakannya. Jangan hendak memperbuat, mencari sesuatu yang sudah dijamin oleh Allah. Misalnya, ujar seorang tuan, ujar tuan, "Wahai pembantuku, ikam hari ini kuberi tugas satu, basasapu. Habis basasapu, ikam kuberi tugas, ikam kuberi tugas ke pasar. Datang di pasar, ikam kuberi tugas bemasak. Habis bemasak, ikam kuberi tugas menghidangkan makanan. Nah, bila ikam melakukan itu, ikam akan kuberi makan dengan makanan yang nyaman, dengan makanan yang macam-macam makanan." Nah, ini tugas. Nah, seorang pembantu yang pintar, pembantu yang baik, tentu dia akan berusaha mengerjakan apa yang ditugaskan, bukan mencari sesuatu yang dijamin. Kan itu ada dua. Satu perintah tuan, ikam basasapu. Habis basasapu kena ikam ke pasar. Habis ke pasar ikam bemasak. Habis bemasak kena ikam kubari makan. Nah, seorang pembantu nang baik tentu inya melaksanakan tugas. Kada perlu memikirakan mencari untuk makan. Kenapa? Karena makan itu sudah dijamin oleh tuannya. Nah, makan sudah dijamin oleh tuannya. Nah, hamba nang kada pintar, seorang pembantu nang kada pintar, apa nang ditugaskan oleh tuannya kada dilaksanakannya, justru nang dicarinya kaya apa untuk makan siang itu. Nah, ini terbalik ngarannya. Pokoknya ujar tuan, bila ikam basasapu ka pasar, basuh piring, bemasak, ikam kena tangah hari kujamin makan. Bahkan ikam kuberi duit lagi. Nah, pembantu nang pintar tentunya berpikir, kaya apa supaya tugasku ni bagus, supaya ka pasar bagus, batukar bagus, basapu bagus, bemasak bagus. Itu nang dipikirakan itu. Jangan dipikirakan kayapa gin aku makan tangah hari. Nah, makan tangah hari sudah dijamin oleh Tuhan, kada perlu dipikirakan lagi. Nah, sama halnya kita dengan Allah. Allah menyuruh kita ini, Allah menuntut dengan kita ini ibadah. Nang dituntut oleh Allah tu ibadah, bukan mencari rezeki. Yang dituntut oleh Allah kepada kita adalah ibadah. Kalaupun mencari rezeki jua, sesudah habis ibadah. Nah, di dalam Quran disebutkan, "فإذا قضيت الصلاة, nah, فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله." Bila sudah selesai sembahyang, artinya bila sudah selesai menjalankan tugas-tugas yang diperintah, nah, cari anugerah Allah. Bertebaranlah kamu di muka bumi, cari anugerah-anugerah Allah. Jadi tugas kita beribadah. Urusan makan kita, urusan hidup kita sudah dijamin oleh Tuhan kita. فاشتغل بما طلب منك. Nah, sibuklah engkau dengan sesuatu pekerjaan yang mana Allah menuntut daripada engkau. Nah, dan janganlah kamu sibuk mencari sesuatu yang sudah dijamin oleh Tuhan engkau. Karena Tuhan engkau itu tidak akan melupakan kepada engkau. Tuhan kada akan melupakan kepada engkau. Kalau Tuhan manusia menjamin kita, manusia bisa lupa. Manusia bisa lupa. Tapi kalau Tuhan kada akan lupa. Seperti kisah semut di zaman Nabi Sulaiman. Sulaiman ini bisa bapandir lawan binatang. Nabi Sulaiman bisa bapandir lawan samut, bisa bapandir lawan kambing. Itu mukjizat yang diberikan Allah kepada Nabi Sulaiman. Jadi Nabi Sulaiman, periksa pang samut tu, periksa samut. Dalam setahun itu inya berapa putung makan ruti kira-kira habisnya. Itu perintah Sulaiman kepada anak buahnya. Teliti samut tu, seikung samut tu memakan ruti berapa putung setahun. Nah, diperiksa oleh anak buahnya, diperiksa. Setahun penelitian, wahai Nabi Sulaiman, kami sudah meneliti bahwa ruti itu dia dimakan oleh samut setahun itu habis seputung ruti. Seputung ruti samut tu diigutnya tu per hari, per hari, setahun habis. Jadi keperluan samut seputung ruti setahun. Ujar Sulaiman, coba bujur kada ampun ikam nitu. Ulah wadah nang pisit, nang rapat, buat samut saikung di situ, buat seputung ruti. Habis kada setahun si samut dimakan itu. Jadi diulah Nabi Sulaiman kutak, buat seputung ruti dalam kutak itu, buat samut saikung. Nah, membuktiakan nang penelitian ajudannya tadi, bahwa seputung ruti dimakan samut setahun. Sampai setahun berjalan, periksa kutak tadi, lihati, setengah ruti habis. Setengah aja. Kada habis seputung ruti. Nah, jar Nabi Sulaiman lawan ajudan-ajudannya, "Kanapa ikam madahkan aku samut tu setahun seputung ruti? Ini buktinya nah sudah kuteliti, sudah kuperiksa, setahun cuma separuh aja makan samut nih." Nah, ditakuni Nabi Sulaiman samut. Ujar Sulaiman, "Samut, ikam penelitian-penelitian anak buahku setahun seputung ruti makan. Tapi ternyata ikam dalam kutak ni cuma habis separuh ruti. Kada sampai seputung." Ujar samut menjawab, "Itu bujur, wahai Nabiullah Sulaiman. Aku tu kalau di luar kutak, memang setahun seputung ruti habis. Karena aku tawakal kepada Allah, Allah kada akan lupa kepadaku. Allah kada akan lupa kepadaku. Jadi setahun itu bujur seputung ruti kalau aku di luar kutak. Karena aku bertawakal kepada Allah, Allah pasti mencukupi rezekiku. Nah, waktu aku di dalam kutak, aku bertawakal lawan engkau, wahai Nabi Sulaiman. Dan engkau bisa lupa. Amun ikam lupa tahun ini, baiknya aku mati sampai sepanggal aja aku makan dulu. Nah, kawa tahun dudi pulang, andai kata engkau lupa. Kan manusia bisa lupa. Jakanya Nabi Sulaiman ni lupa, setahun habis sebutung ruti, mati aku disamut. Namun di luar aku bertawakal kepada Allah. Allah kada akan lupa dengan aku. Allah kada akan melingahkan urusan-urusan makanku. Nah, jadi urusan rezeki artinya fa inna maulak la yansak, Allah itu kada akan lupa akan engkau. Allah kada akan lupa akan engkau. Wa qad akhbaraka anna rizqaka indah, dan Allah mengabarkan kepada engkau bahwa rezeki engkau itu di sisi Allah. Allah mengabarkan rezeki engkau itu di sisi Allah. Wa amaraka bi talabihi minhu bil ibadah, dan Allah menyuruh engkau dengan menuntutnya dia daripadanya dengan ibadah. Urusan al-rizki itu urusan Allah. Urusan ibadah itu urusan kita. Jadi nang kita pikirakan supaya bagus, nang kita pikirakan supaya baik itu ibadah. Urusan rezeki itu kada perlu dipikirakan. Rezeki dipikirakan kah, kada dipikirakan kah, itu sudah ada nang maatur. Sudah ada nang maatur. Makanya banyak orang-orang nang kada pintar, sekolah SD haja kada tamat, kaya raya. Banyak. Ada orang pendidikan nang S1, S2, ahli ekonomi, hidupnya miskin, banyak. Padahal kalau ilmunya harat banarnya berusaha, tapi kenyataannya hidupnya kada sugih. Nang kada tamat SD justru kaya raya. Kan banyak itu manusia. Itu menunjukkan bahwa rezeki itu kada kawa dicapai dengan ilmu pengetahuan. Rezeki itu sudah diatur oleh Allah. Engkau dapat selama hidup sekian, engkau dapat selama hidup sekian, engkau dapat selama hidup sekian. Itu sudah diatur oleh Allah. Jadi tugas kita beribadah, bukan mencari rezeki. Tugas kita dalam dunia ini mengabdi kepada Allah, bukan mencari rezeki. Rezeki urusan Allah, ibadah urusan kita. Faqala ta'ala, firman Allah Ta'ala, "Fabtagu indallahi rizq wa'buduhu washkurulah." Firman Allah, carilah, nah, tuntutlah di sisi Allah rezeki. Nah, mintalah kepada Allah rezeki dan beribadahlah kamu dan bersyukurlah kamu. Ama tarahu subhanahu yarzuqul kafirina bih alladzina ya'buduna ghairah. Apakah engkau tidak melihat bahwa Allah memberikan rezeki kepada orang-orang kafir yang menyembah selain Allah? Orang kafir nang menyembah berhala, matahari, bulan, diberi rezeki oleh Allah. Apa tarahu la yarzuqul mu'minin alladzina la ya'buduna siwah? Apakah engkau tidak melihat? Apakah mungkin bahwa Allah tidak memberi rezeki kepada orang beriman yang tidak menyembah kecuali Allah? Orang-orang nang menyekutukan Allah, orang-orang nang menzalim Allah, orang-orang nang maada-ada kepada Allah diberi rezeki oleh Allah. Apakah mungkin orang nang beriman, nang berzikir, nang bersalawat, nang nuntut ilmu, mungkinlah itu kada diberi rezeki oleh Tuhan? Nah, akal kita nih. Nah, tentu kada mungkin. Wa yarzuqul asin lahu wal mukhalifin li amrih. Awala yarzuqul muti'in lahu al muksirin min zikrihi wa syukrih. Allah memberikan rezeki kepada orang-orang yang maksiat baginya. Orang maksiat diberi Tuhan rezeki. Nang menyalahi perintah Allah diberi Tuhan rezeki. Nah, apakah Tuhan kada memberi rezeki kepada orang nang taat, nang berzikir, nang banyak bersyukur? Apalagi artinya, apalagi orang nang menantang aja dibari, apalagi nang taat, apalagi nang banyak zikir, apalagi nang banyak salawat. Jadi kita perbandingan aja lawan manusia, lawan tuan pembantunya. Ada pembantu nang pembantunya disuruh kada hakun oleh tuan. Jar tuan nang kaini kahulunya kahilir. Tatap diberi makani oleh si tuan, tatap diberi duit oleh si tuan ini. Apalagi pembantu tuan nang taat, nang patuh, maulah meliatakan si tuan ini kalaparan inya, kada bapakaian, kada batampat tinggal, kada mau. Nah, jadi sudah jelas bahwa orang itu makin banyak ibadah kepada Allah, makin banyak zikirnya kepada Allah, makin diluaskan oleh Allah rezekinya. Makin diluaskan oleh Allah rezekinya. Nah, cuma kadang-kadang rezeki yang diluaskan itu kadang-kadang bisa dikirim Tuhan banyak ke dalam dunia, bisa dikirim Tuhan sedikit dalam dunia, di akhirat akan dinikmati yang lebih banyak. Nah, pokoknya orang yang berzikir banyak, orang yang taat kepada Allah, itu pasti banyak menerima nikmat daripada nang maksiat. Masalahnya, bisa Tuhan mengirim banyak di dunia, bisa dalam dunia sedikit, tapi disimpan Tuhan untuk kenikmatan-kenikmatan kaina di akhirat nang abadi itu. Nah, kemudian, wa'lam annahu la haraja alaika fi talabir rizqi. إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا، اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مغفورا وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما وعلمنا علما نافعا وعملنا عملا مقبولا ورزقنا رزقا واسعا حلالا طيبا. اللهم افتح علينا فتوح العارفين واجعلنا من عبادك الصالحين من أوليائك المتقين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله.